family members. Aji to kala nang to? Nekakhu. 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 Newland jabo. Newland te ekjon manu para mati kena ase. Tate jabo le ase de. To moikhan duijon tai kena boha ase. Tate ekjon ase. Tate ekjon ase. Aunty khan duijon tai kena boha ase. Duijon tai nai. Tahan ke rukhi kena boha ase. Enkai. Thanda ase yate enkai. Yate boha ase, rasta bi enka ase. Tahan ke rukhi ase. Tahan ke rukhibo. Olop der rukhibo. Tahan ase koise rasta te. To etu karne rukhi ase. Kiman deri hobo najane. Gorom bi gorom ase. Eman sunlight mari ase. Upai nai. Church la kam kuribo koise, upai nai, kuribo lagibo de. Eman gorom. Upai nai. Tahan ke sai ase. Ana hai. Mane, aha time te olop apni khan ke jaga etu Hojito bosti, etu Hojito bosti ase etu. Aru ephane toh Newland ja rasta etu ase. Ephane para jabo. To yate bus rukhi ase olop. Tahan ketia ahibo? Phone kurisile etia ahi ase ena koise, etu karne rukhi ase de etia tak bi. Ahi puncha time te khobor kuro sai de. Khai thaka nishina dikhi ase de. Sabo de. Etu ase, etu ase. Etu khan. Etu pas ase, etu dikhan ekta. Etu ke rukhi thakisile. Topi de kene. Rukhi na. Ki ma phutai dibo apni to. Bhal ase, bhal ase na to, kai koi dibi. Kun ase, bhal ase de. Ki koba? Aru